E lua pasi ma taavale a tagata taitoatasi lea na momoli mai ai le ifoga a se vaega o le afioaga o Saleapaga i le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. O le ifoga na faatino i luma maota o le Malo i le eleele fou i le taeao segisegi analeila o le Aso Faraile 21 o Aokuso. Na maitauina e le na o mataialii lea na auai mai, sa malaga mai ai foi ma tinā e lata i le 100 i latou nei le malae i Matagialalua. Maitauina e le tasi, lua pe tolu tapaau o le afioaga o Saleapaga lea na pulolou i Ietoga. E aofia ai ma le tapaau o le aiga o le alii Saleapaga o lo o tuuaia i lona faia o le folafolaga fana o le Palemia pe a oo atu i lo latou nuu. Peitai, o le afioga lava i le Palemia, Susuga i le Laaulialemalietoa na ia susue ese Ietoga mai le toaono o tapaau na pulolou i le taeao o le aso, ma faaulufale ai i le maota o le Ofisa o le Malo. Afifio mai o le ifoga e faamalie ma faamalolo, faamalumu. Le lava upu o le gagana e faamatala ai le tiga o oo. Leaga o lea afifio atu, tulou Samoa ma lau faafofoga. A o tino ma uivi, tulou. La matou tatalo, lau Afioga i le Palemia. O le ie lea na pulolou mai ai, o le ie lava e tu'i nei. E tofa i maota o lau Afioga i le Tama o le Alii. O alofaaga na, o alofaaga foi nei. Ae tu manu e le tu logologo. Pala foi maa e le toe pala tala. A o le aso ma le mea na tupu ai, o le aso foi ma le manatuaga o tiga sa fai. Leva na taogosa. Asa mai a sailiga Malo, fai lava. O la esa upu ua ou alu atu ke sa'i atu i tua, leai. Faamoemoe o lo o i ina le tofa ma le faautautaga e malu ai. Leaga o paia o Samoa lea ua fafafa ia te au. A ou faaletonu, ua faaletonu le atunuu. A ou tauvalea, ua tauvalea le atunuu. Talofa e, tatou nuu, a o le tetele o tafega e selefutia Vaisigano. A o le auga e tausili, ia lea ua aafia ai fua le maveave le fua. Ou te toatuli pea i le Atua e Fai mai lou sa. O le tagata ma lona faasinomaga. Tagata ma lona aiga. Mavaega a matua e tautuaga outou. E le na o le Laauli o le Malietoa lea e Palemia. E foi ua tau agi ai tatou nuu i Saleapaga ia Fuatiu Atoa ma Tupua. Tau tuutuu ifo i outou tafatafa i outou manatua. I outou manatua. Ina ne i alo, ne i galo i ola. Galo i ola. E popoe ia Samoa lea. Ia o atu le Sui Fofoga Fetalai, Kapeneta ma le Ao o le Malo, fea? E ia le taualuga o Manua. A o a fono foi ua tele ai manu i le tatou taimi. O fesaagaiga ma le filemu i le va o le nuu ma le Taitai o le Malo i le taeao analeila na avatu ai le tuualalo a le Afioga i le Palemia mo le toe foi i fanua ma o e ave se fautuaga i le Susuga i le Tuilaepa Sailele Malielegaoi e fai se faaleleiga. E le o malu foi i le tatou faipule. A saga fai ai fea? E le o malu. E tou te vaai e lau lou valea ma lou faatauvaa. O le a tu ai fea? Tiu atoa, ma tupu i outou alofagia, talofa e lou taimi e tauave le atunuu. E le i lava ea lea. Uma le fono na uma ananafi la lau tatalo faafilemu Samoa. A o le a le mea le fai? Ma le tafu a le aso. Ia outou alofagia. Oi kiki lava tatou vaai lea i nisi faalavelave tatou te le manuia. A o lea e maumau i maea. Aisea? E taula i le Atua le finagalo. O le alofa i le Atua. Ae lafo atu. Lafo atu i le tatou nuu ma le itumalo i outou alofagia. O ai le femisaai ae tapuai Samoa? E tatalo atu, teu le va lea. A ua le mafai e Tuilaepa ona teu, teu atu tua tatou e teu le va lea. Teu le va lea Puletiu ma Lagaipupu, ou te tatalo atu, tatalo le itumalo. E mai Tuilaepa ma te atu e teu le mea lea ma taga. Ma taga le faipea. Ma taga le vaai a Samoa. E tatalo atu. A lea ua outou vaai puaiga mai tatou fanau. Mai fea? Ma le tafutafu afi le fai. Lea ua fetalai atu Saleuna, Tui magalo mea uma i le aso. E leai sou loto e faia pe afai le finagalo lea o Samoa. Ou te inu pea i puapuaga ma faigao. E le uma. Moe le lefulefu ma afu le ia talatala i aso uma. Ia ua ta fia maua se vatu. Faalavelave o lo tau atinae le atunuu. E tau le isi lima, o le tao le isi lima. Atinae le isi mai, le isi mai. Le mafai na manuia Samoa pe ai tata e tautaulia. Tatou te toso le laufa lea i ngā faalavelave o le atinae Samoa. Ae lafo atu. O lau tatalo lea, e magalo mea uma le tatou va, le tatou nuu. Leaga e leai sa outou agasala na fai. A o lo outou vaai puipuiga o si ou tulai atu i lenei taimi aemaise le tatou nuu. Ia ma alo ma tatou fanau. Tatou foia ia mea mo le nuu. Ae tupu se moemoe fou i lenei taeao. Ua tau atu foi e le Palemia ia Saleapaga le avatu o lana lagolago e oo atu ai i le taimi o le faaleleiga pe a tusa ai. O le mataupu lea i le ifoga ma le faaleleiga o lo o atagia ai le vaeluaina o le nuu o Saleapaga. E i ai aiga o lo o latou lagolago i le faipule o le itumalo, le Susuga Tuilaepa, ae i ai foi isi o lo o latou lagolagoina le Palemia o le taimi nei, le Susuga i le Laaulialemalietoa. Ma atagia i le taofia ai e leoleo i le taimi nei o se alii Saleapaga i tuuaiga o lona fanaina o le Palemia pe a oo atu i lo latou nuu. O le aso 1 o Setema 2026 e valaau ai le alii lena i le Faamasinoga i Mulinuu. I nisi o tala ua le saofaga mai le fautasi o le tolotolo tamauli a le afioaga o Salelologa i le tuuga vaa o le Mesina a Samoa 2026. Saunoa le Kapeteni le Afioga Pauli Apelu Lelua ina ua tatou fesiligia ua le saofaga mai le tolotolo o tamauli ona ua toatele fanau ua malaga atu i galuega faavaitaimi i le ma le ua tele foi faalavelave fai ma le galuega o le olo o le Atua lea o lo o faia i le taimi tonu o tapenaga mo le tauvaga o fautasi i le masina fou. Na ia saunoa foi, o ia le faamoemoe e toe taliu mai totolo o Tamauli i le tauvaga o le tausaga fou. O le fautasi o Tamauli lea sa tapuaia e le tele o tagata mai Salafai i le taimi o tuuga o le Sisigafua 2026 lea na tulaga tolu ina ua ave le fautasi na alo e leoleo le manumalo. O le Afioga a Seve Aoga Saina Tomi Fetalaiga, le faatonu o le Samoa First Union lea na taitai i le aumalaga atu i fono o faia i Vanuatu. O le fono a sui mai Trade and Workers Unions i lo tatou itulagi nei, le Pasifika, talu mai le amataga o le vaiaso lenei. O le auga o le faasoa lea ma mataitu faafitauli o feagai ai ma tagata faigaluega faavaitaimi o le Pasifika i Niu Sila ma le Labour Mobility po o le PAMI Australia, Australia Pacific Australia Labour Mobility Schemes. ma taitai a le Fono Faatonu o Iuni o le Pasefika, le PICTU po o le Pacific Islands Council of Trade Unions. Ma sa auai atu i ai le sui o le Talamua Media i Samoa le Susuga Lagi Keresoma i se vaega o lea fono, ma ia lipotia e i ai tagata sa galulue i Niu Sila ma Ausetalia o isi ua o latou faaaoga le fonotaga lea e tau atu i ai faafitauli tupu i falefaigaluega. E i ai ma mataupu fou faatoa faalogo lea i ai o taitai o iuni o tagata faigaluega e pei o le 6 minute e taeele ai, sa masani ona na o le 3, ae na 6 minute ina ua avatu le faasea i le pulega o le kamupani. O le isi mataupu o le faaoolimamataga faasaga i tamaitai i taimi o galuega. Na tapunia ai le isi kamupani, peitai ua toe tatala i le isi igoa ma toe lau mai foi tagata atu i le Pasefika, ma e manatu taitai o iuni o tagata faigaluega o ituaiga amioga ia o le solitulafono. Vagana ai aufaigaluega atu i Samoa e lelei tapenaga e pei o se vaega toatele ae fili atu taitai i le fono, ona toe foi lea o nā taitai e faasoa atu i a latou vaega. Saunoa ai le faatonu o le Samoa Workers Union le Afioga a Seveaoga Taina, o aumalaga uma lava e avatu i Samoa e fai a latou faatalanoaga o le i tuua le atunuu. Faapena foi ona fai lona sao i le taua o le avea ai ma sui o le Workers Union i Ausetalia, na te tau atu i aufaigaluega ma le taua o le malaga ai ma le igoa o Samoa, ae ia manatua foi le mafuaaga o le tuua o aiga e pei ona lipotia mai le Susuga o le Talamua Media i Vanuatu i le taimi nei o usugafono. I nisi o tala, e le na o tupe lavalava, taga alaisa, pusa apa, pusa saimigi, ato ulu, ato esi, aofai o le ato niu e lau atu e lo tatou atunuu mo taumafa a fanau o tausi i le lotoa le Campus of Hope. O lo o faafaatoaga foi i le lotoa fualaau taumafa mata ma fualaau faisua e pei o laupele, o moegalo, o sasalapa, o esi, o ulu, o fai, maukeni, Isalaelu ma laau faamanogi kuka. Ae o lo o misi lava kapisi Saina ona o le faigata ona faaolaola ma tausi. Peitai o le vaiaso nei lea na faafetaia ai e le Pulega o le Campus of Hope i tuanai o le Pulega o le Greenology i Siusega i le Susuga Tupu Afano ina ua alolofa atu i ato kapisi Saina mo taumafa a le sili o le 70 fanau o lo o nonofo ai i le lotoa. O fanau nei o lo o faatali le faaiuga o latou mataupu tau faamasinoga e aofia ai ma fanau ua le toe manaomia i aiga ma le vaega ua tuulafoaiina. O le meaalofa ato kapisi o taua e le Pulega o le a auauai lelei i lenei vaiaso mo le soifua manuia ae o taumafa paleni o le fanau mai le pepe i le 18 tausaga o nonofo ai i lalo o le vaaiga a le toomaga le SVSG ae o le Matagaluega o Leoleo i le latou galuega fai faatasi mo le puipuia o tinā ma fanau sauaina a Samoa. Mai lava le lotoa le Campus of Hope le Aso Tofi ananafi lea na taunuu ai foi le vaega matutua o le aoga le Fraser High School mai Hamilton, Niu Sila, mai tamaiti aoga matutua e 17 ma faiaoga e toalima, lea na taitai mai e le Sui Pule Mr Campbell Douglas ma le Susuga Soliga Junior Si'ilata a le Team Aiga e Tasi e aofia ai tamaiti Kiripati, Tonga, Maori ma Samoa. O le asiga a le aumalaga lea mai Niu Sila na o latou avatu lavalava o mea taalo, o tupe aemaise o le matagofie o lagona o le amanaia ma momoli atu i lenei asiga. Ua maua ai e fanau lagona o le amanaia i lenei vaiaso. Ma faafetaia ai e le Pulega o le Campus of Hope le asiga paia i le uma ane o tu ma aga masani ai o le feiloai.